Beth sy'n wych am weithio maes twristiaeth a lletygarwch? Fe holon ni rai o weithwyr Folly Farm. Mae gweithio maes lletygarwch yn cynnig pob math o gyfleoedd ac mae staff Folly Farm yn dweud ei fod yn un o'r diwydiannau gorau i weithio ynddo. Mae lletygarwch yn gallu golygu gweithio yn yr awyr iach, yn hytrach na swyddfa draddodiadol. Gallwch weithio gyda amrywiaeth o grwpiau oedran a chreu perthynas gref rhwng aelodau staff. A gydag amrywiaeth o ran oedran a chefndir, rydych chi'n siŵr o gwrdd â phobl newydd ymhlith eich cydweithwyr. Y cyngor gan staff Folly Farm i unrhyw un sy'n ystyried gweithio maes lletygarwch yw ewch amdani. Mae'n waith heb ei debyg. Gyda chymaint o gyfleoedd ar gael ym maes lletygarwch, rhowch gynnig arni i weld ble cyrhaeddwch chi. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Dewch i weithio ym maes twristiaeth a lletygarwch. I ddysgu rhagor, ewch i cymru'n-gweithio.llew.cymru. Cefnogir gan Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.